National Launch cum Jan Sammelan koina ase. To Jan Sammelan tu ki ase koile to public gathering, people gathering tu koa ase de. Etu notun scheme tu hoile to aji, kali para he start hoisile, aji launch kuri ase de, etu laga. Aro nationwide Jan Bhagidari, Jan Bhagidari tu ami khan saishe koile tu people's participation ena kobo pare de. Etu ase. To age te ami khan laga chairperson tu koi dishe, aji video conference tu hoile to 15 minutes he time slot di kena ase. To this time tu hoile ami khan state ke cover kuribo naparishe hoile bi, alag program te to ami khan ke cover kuribo enika bisas ase. To ami khan state ke assign kura nishina ami khan venue khan identify kurishe aro aji gathering etu kuri loishe koina etu janai di ase. Next slide, please. Etu tu legislative transition, kinika VB-G RAM G ahishe etu olop explain kuri dibo. Apni khan sob jana nishina last year December 2025 te Parliament para pass kuri dishe de, both houses of Parliament, aro 21st December 2025 te President na assent pai dishe, formal assent. To kura piche te to act tu hoile to ahi jaise. Hoile bi act tu hoile to May moina te notify hoise de. 11 May 2025 te notify hoise. Etu piche te kunba rules tu hoile to ministry para draft rules kurina publish kurise de, etu to public laga comments aro suggestion lobole karne. Aro etu finalize hua nai etia bi. Date 1 July para ami khan age te scheme implement kurina ahi na thakishe to. 2006 para MGNREG koina ekta scheme thakishe. Etu implement kurina aha to kali repeal hoi jaise aro etu la jaga te aji notun scheme ami khan discuss kura he start hoi jaise de. Etu ase. Next slide, please. To ami khan sai jaise le to etu notun scheme to le to kinika implement kurina jabo, eneka saishe le to etu institutional architecture kila level te kun para sabo etu laga ase de. To ami khan central te saishe le etu bodies duita thakibo. Central Gramin Rozgar Guarantee Council aro National Level Steering Committee duita thakibo de. Ami khan state level te ahishe le to State Gramin Rozgar Guarantee Council koina ekta body set up kuribo lagi ase. Yate to le to chairperson to hobo ami khan Honorable CM aro vice chairperson to hobo ami khan Honorable Minister RD aro member secretary to ami khan Commission and Secretary RD hobo. State Level Steering Committee koile itu la to itu, it will be headed by our Chief Secretary, enika ase. District level te saishe koile to ami khan age te MGNREG nishina project director to tai DPC nishina function kuribo. Block level te hoile ami khan BDO to tai program officer koina itu program to implement kuribo. Aro village level te jaishe koile to ki ki decision hoile bi aro implementation bi Gram Sabha nohole public meeting te decide kuribo aro busti manu he execute, planning, execution, monitoring sob busti manu he kuribo ase de. Yate ekta important difference ami khan MGNREGA logo kurishe koile to, this is concept of peak agriculture season na enika ekta ase. So MGNREGA te to enika laga concept to thaka na hoile bi itu notun scheme te to hoile to ami khan in a year 60 days to kam nathakibo de. So yate tala date khan to likhi kena ase ami khan. To yate to kam bi start kuribo naparibo aro execute bi kuribo naparibo de. To aro itu enika 60 days identify kura to hoile to ami khan state khali nohoi kena all over the country itu states, itu laga days to hoile to alag alag state bi itu identify kuri kena notify kuri ase. Aro ami khan la state te ki date ase, moikhan la neighboring state laga date bi alag hobo de, eki nohoi na, enika ase de. To ami khan itu scheme notun cholai thaka to kinika avail kuribo ami khan na, itu olop ami khan discuss kuribo mon ase. First hoile to apni khan bishi hola to yate participate kura khan hoile to, except for the, ami khan office khan nohoi kele to ami khan invitees khan to hoile to busti te to apni khan la hath te job card kurina thakibo to na, busti te to. To ami khan job card thakile bi, khali job card thakia para to itu scheme to avail kuribo naparibo de. Kunba activities apni khan laga level te hoile bi lobo lagibo de. First and foremost hoile to apni khan la job card against te Aadhaar seeding kuribo lagibo de. Apni khan Aadhaar number dalibo, Aru block office te apni khan Aadhaar number aru naam tu loi kena apni khan la job card against te seed kuribo lagibo. Itu piche te hoile to, inia kura piche te to, ekta itu piche te to, eKYC kena na, bank te eKYC kena identity establish kure to, itu nishina eKYC kena ekta mobile application pra, itu to block staff khan kuri ase, nohole to kunba village te bi kunba ke train kurina kuri thakibo, eneka ase. To ami khan eKYC kurina ekta mobile app pra apni khan laga face tu capture kuribo lagibo de. Aro job card tu Aadhaar seeding nakura tak eKYC naparibo de. Etu karne the first and the foremost thing that you have to do is etu seeding of the job card with Aadhaar etu kuribo. Aro third tu hoile to respective bank account jabo lagibo de. Respective, not, sorry, respective bank visit kuribo lagibo. Apuni la account kuti ase. Aro etu tu khali etu nutun scheme karne nohoi de. Etia to almost all the centrally sponsored scheme tu hoile to, which involves transfer to your account na, puisa account te ahibole laga involve kura tu hoile to Aadhaar based payment system bhitor te payment kuri ase de. Etu karne etu la scheme avail khali kuribole la nohoi de bi, alag scheme bi ami khan lobole mon hoile to bank te jai kena kobi, ami la bank laga account kun ke Aadhaar pra seed kuri kena ase, etu loi kena NPCI bhitor te dali dibi, nohole bi DBT bhitor te dali dibi koile tahan kuri dibo de. Ena kura piche te apuni alag alag facility, khali etu nohoi, alag alag bi facility pabo de. To etu kuri kena rakhile to sob karne beneficial hobo na, e koina bhabana kuri ase. Aro etia Nagaland te ami khan eKYC to more than 2.6 lakhs to hoile ami khan already covered kuri dise de. Etu since the last few months pra etu kuri kena ahi ase, ami khan 2.6 lakhs khotom hoi jaise, hoile bi aro kunba kuribole baki ase na. To continue with our discussion, kun kun job card eKYC Aadhaar seeding hoise, eKYC hoise, etu khan tu hoile to etu la scheme, nutun scheme bhitor te to tahan kam tu hoile to pabole start hoi jabo de. Hoile bi kun kun hua nai, etu khan to first Aadhaar seeding eKYC hua piche te kam tu pabole start hobo de. Etu la scheme bhitor te etu janai di ase. Aro under this, ami khan mobile monitoring koa tu hoile to, ami khan through our mobile application ekta pra NMMS koina side te likha, tate pra attendance loi thake de. To apni khan kam mangishile to block khan apni khan ke kam dibo, apni khan kam kuribole ja time te to work site te kam. Apni khan kam kura time te apni khan la attendance lobo de. So attendance lobole karne to ki kuribo koile to mobile to on kurina face osor te ahibo, apni khan eye to blink kuribo lage de, ena hoile capture hoi jai de. To next slide te dikhi jabo hoile bi enika ase, aro photograph to duibar lobo, aro attendance to enika kura piche te kam khotom hoi ja piche te poisa tu hoile to apni khan la bank account te ahi jabo de. Etu karne etu poisa avail kuribole, facility avail kuribo mon hoile to age te ami khan discuss kura nishina, first hoile to job card link Aadhaar seeding kuribi, eKYC complete kuribi, bank jai kena NPCI map pra bhitor jabi, kam kuri kena, kam khotom hoina attendance lobo parishe koile to poisa to apni khan account te ahi jabo. Aru etu tu hoile to ami khan since the last more than a year enika bana ahi ase na. To etu laga ase. It's a continuation of what we have been doing in the previous scheme de, etu la ase. Aru etu face authentication koa tu hoile to ami khan person A la against te person B jaina kam kuribo naparibo de. Tai khan he identify kuribo, etu ase. Next slide, please. To yate ini ekta screenshot ekta mobile para manu la face enika ulai jai to eKYC khotom kura khan to na. To absent ase, present ase, etu hisab te to etu photo loi kena ena kuri kena etu tinjun tu present hoise to, to tahan laga etu datas tu ami khan upload kuribo parishe koile to kam khotom howa piche te tahan account te tu bisai jabo de, etu ase. Hoile bi age te red thaka tu tai thaka nai na etu din te, to tai tu bisa napabo, etu ase de. So Viksit Gram Panchayat Plan koa tu ki ase, etu olop ami khan discuss kuribole mon thaka. Please, Etu ki ase koile toh, busti te, busti la level te ki ki kam kuribo mon ase, every year busti manu jama kuri kena kam ki lobole mon ase, etu decide kura etu ase de, in a very simple term. Next year ki kam kuribo mon ase, etu decide kura, etu koa ase de, Viksit Gram Panchayat Plan toh. Ami khan age notun scheme te toh labour budget, labour budget koa toh hoile toh alag naam dali dise de, etu ase. To etu nakura age te, etu activities kunba kurile toh bhal ase, eneka suggestion ase etu toh. To etu activities khan hoile toh participatory rural appraisal koi de etu toh. Kunba techniques khan ase, ami khan busti te ki kam kuribo lage, kute kuribo lage, to identify kuribole na. To ekta toh ete likha nishina social mapping, seasonality calendar, transect walks aru resource mapping. To ami eni brief ekbar explain kuri diyo, etu ki ase. Social mapping tu ki ase koile toh, etu ami khan etu kile etu PRA exercise kuribo lage koile toh, busti te ki ki ase already etu identify kuribole ase, nohoile bi ki kuribo lage etu ase. Aro every section of the society, maiki hoile bi, youth hoile bi, aro mota khan hoile bi, sob cover kuribo karne etu activity tu carry out kure de. So ami khan social mapping hoishe koile toh, etu yate tu ki identify kuribo lage koile tu, kun kun ki laga location, ki laga khel te thaki ase, etu identify kuribole. Nohoile bi infrastructure na, busti te hospital khan hoile bi, school hoile bi, playground hoile bi, market hoile bi, kuti kuti ase, etu identify kuribole etu kure de, social mapping tu hoile toh. To etu social mapping kura piche te ki la faida ase koile, ami khan jane toh, kinika spread kuri kena ase, kunba khel te bishi, kunba khel te komti, etu identify kuribo pare de, etu ase. Seasonally calendar tu naam kura nishina, ki la time te busti manu ki la crops tu kina kure, etu identify kuribo. Number 3 tu hoile toh, transect walks. Transect walk tu hoile ki, in this concept, ekta route identify kure de busti manu khan para. To tate tu hoile toh ekta team form kuribo. Ami khan elders khan thakibo, youth thakibo, maiki thakibo na, aro alag manu bi, village functionaries thakibo koina ekta route identify kurina tate walk kuri kena observe kuri toh ki ase, ki kuribo lage, problem toh on the spot decision ekta lobo lage de, lobo pare thake. To etu ke transect walk koi. Aro resource mapping toh koa nishina, mati kinika ase, nohoile bi kuti jaga te kheti ase, kuti jaga te pani ase, kuti jungle ase, etu khan identify kuribole etu toh resource mapping na. To etu datas tu, etu information ami khan la hath te thakishe koile etu planning tu easy hoi jai toh. Ki kam kuribole ase, bosti khan aram para decide kuribo pare na, etu ase de. Aro yate ekta kotha share kuribo mon tu hoile toh, etu kam tu etu sal etu kuribole ase koa tu hoile toh, bosti manu tu milai kena he decision lobole laga ase de. To mon te morom para rakhi. Apni khan kam identify kurile bi, khali naam la kam he nohoi kena, jaga kuti ase, etu bi identify kuri kena share kuribo lage de. To age te discuss kura nishina, ami khan 318 kam kuribole la tu etu charta categories ase de. So ami khan first category saishe koile toh ini pictorial representation ase de, kam bishi ase. Etu 318 works laga list tu hoile toh block office te toh already age para man share kuri dishe. To apni khan morom para apni khan ke ekta request kura tu, specially ami khan village functionaries khan ekbar jai kena mangi lobi etu list tu na. Kile mane ami khan kam kurile tu 318 la works he loi kena kuribo paribo de. Yate nathaka la tu loi kena kam naparibo de. Etu ase, to ete saishe koile to, etu kam alag alag, farm pond, community pond, check dam, gari control to, ini pictorial ase. Aro ekta book ekta bi ulai kena ase. Tate bi photographs para di kena ase, ami khan galti nohobo karne na. Etu bi block office te morom para ami khan inquire kurile bhal ase koina ami khan ke request kuri di ase. So, first category tu hoile tu etu kam alag alag kam relating to water conservation works na, etu ase. Second category tu hoile tu ami khan saishe koile tu core rural infrastructure na, road culvert, cross drainage aro building khan bi kunba library khan hoile Anganwadi, crematorium, solar light, village park, etu khan sob banabo paribo de. So etu laga bi, in addition to that, rasta bi banabo paribo, rasta bitor te bi bishi category ase de. Cement concrete road hobo, kharanja hobo, interlocking, ki ki alag alag ase etu. Apni khan list dikhile apni khan bi bhal para buji jabo. Etu ase. Number 3 thematic laga category te saisile to livelihood infrastructure. Yate to hoile to, etu to in a way very closely related to SSG ase, etu ase. So, ami khan niche te ami khan dikha nishina, different types of, ami khan bishi practice kore to yate animals khan etu rear kora laga. To etu laga aro alag laga bi rural haat te to marketing shed ase de. Enika laga bi lobo paribo. To etu ase. Aro number 4 to hoile to koa nishina, disaster mitigation works na, etu ase de. What we aim to create is sustainable livelihood opportunities. VB-G RAM G is also founded on the principles of digital governance and the ministry, if you look at the recent years, there's been a very marked shift towards adopting the latest in the field of technology to ensure the effectiveness of schemes across. For VB-G RAM G, there are multiple aspects. One is GIS mapping and geotagging of public assets and development works in order to enable location-based planning, transparent monitoring, and effective asset management. Mobile-based data collection, including what is called the eKYC, e-Know Your Customer process, the National Mobile Monitoring System, the NMMS, which is, you know, used to enable field functionaries to capture real-time information directly from the villages. There's also this whole concept of participatory planning, which has been at the center of all of the schemes of rural development schemes for many years now. It's about empowering the village development boards, it's empowering the village councils, the self-help groups and local communities to identify what are the priorities in their respective villages, in their respective localities, and then prepare development plans and then monitor the outcomes against what's there in the development plans. The VB-G RAM G scheme, there are four major stacks of works, if I could call it that. There are four categories of work that they're looking at. First is water security. Now, this has been a priority for not only the central government but also all the state governments, because unless and until you ensure water security, a lot of things have to take the back foot. So, water security through irrigation, groundwater recharge, water conservation, and watershed development. Then you have the poor rural infrastructure. By improving roads and connectivity to enhance access to markets and essential services. I mean, so we've noticed that once a road is in place, access to markets, access to health, education, everything becomes a lot easier. Livelihood infrastructure, which will be through the creation of storage facilities, through creation of markets and productive community assets that further support rural enterprises. The fourth and something that of late has taken a lot of importance across the globe is to combat the climate change which is happening. Climate resilience by undertaking works that mitigate the impact of extreme weather events across the country and strengthen the adaptive capacity of rural communities. It's just not about creating assets to mitigate or lessen the impact of extreme weather events, but also to ensure that communities can adapt and rebound faster should there be a weather event, extreme weather event. So for our self-help group members who are all with us here, under VB-G RAM G, your contribution will become even more significant because there's a very, very clear push towards promoting livelihood opportunities, strengthening community institutions, and supporting inclusive rural development. On this occasion, to all the members of Team Rural Development in Nagaland, the district level officers, the block development officers, the village development boards, the village council functionaries, other village functionaries, and every stakeholder, our request is to embrace this new scheme with a spirit of commitment and collective collaboration so that we can take this forward and ensure that we are able to create rural assets that outstand, you know, withstand the test of time and help improve and increase the economy of our villages. This scheme, we're very confident that it will significantly strengthen rural development in our state, create sustainable livelihood opportunities, and improve the quality of life for our people. With these words, I wish the implementation of the scheme all success in our state and across the country. And I want to thank you all once again on behalf of the department for being present on this significant milestone and very important occasion of the national launch of the scheme. Thank you and God bless us all.